210 Boxing TV. Here are with Carlos Adames, 160-pound interim WBC champion. Carlos, how you doing? Carlos, ¿cómo estás? Todo bien, gracias a Dios. Esperando la nueva oportunidad que se me brinda en PBC a demostrar el talento de nuevo. No, everything's good. Just thank God. You know, waiting for the new opportunity from PBC. Y ahora, Carlos, ahora tú eres el campeón interno. ¿Y tú crees de esa pelea con Charlo va a pasar? Carlos, you know, you're the WBC interim champion. Do you think that fight with Charlo is going to happen? Creo que no. Charlo se ha puesto muy gallina. Ahora es muy pendejo, muy cobarde. No quiere enfrentar lo bueno. Está con una lloradera, una enfermedad de que no se le quita. El WBC no le quita la faja, ¿no? O sea, él no está en boxeo. Lo de él no es boxeo. Lo de él es hablar, como decimos los dominicanos, mierda. En inglés, bullshit. Entonces no sé lo que espera. El Munguia, gallina, no parece ni mexicano, no se enfrenta a nadie. Ahora dice Oscar de la Hoya que va a hacer Mauricio Solemán, que si le va a aplicar la regla a Charlo, cuando Charlo no decidió la pelea conmigo, que yo soy el mandatorio, no con Munguia, sino conmigo. So Carlos basically said right now that Charlo's a chicken, you know, that he's a coward, that all he does is just talk a lot of shit. And he doesn't, and you know, he makes all the excuses that he has all these injuries, that he's sick, and you know that he doesn't want to fight with any good fighters. And that Oscar de la Hoya was basically talking about Munguia, but Munguia, you know, he's not even a real Mexican, and they're trying to get the fight to Munguia when Adames is the mandatory, when he should get the shot, when he should get the title first. So Carlos, ¿tú crees de Charlo es un cobarde, es un gallina? So you really think Charlo's a coward and a chicken? Es un cobarde, es un gallina, realmente, porque ya debería hacer la pelea conmigo y todavía está huyendo, poniendo pero, que está enfermo, que no sé qué, que 8 cuartos. Que pelee ya y se deje de mierda. He's saying, yeah, Charlo's a coward, he's a chicken, he keeps making excuses that he's sick. You know, just hurry up and fight me already. Hey, and y con Munguia, and with Munguia, you know, what's the problem with Munguia? Do you feel like, you know, he just makes a lot of excuses, him and his team in Golden Boy, they don't want to fight you? ¿Tú crees de Munguia y el equipo de ellos nomás hacen excuses porque no quieren pelear con tu... solamente excusa. Ahora, ya te expliqué. Ahora Oscar de la Hoya quiere que despojen a Charlo del título. ¿Para qué? ¿Para que Munguia lo pelee con quién? Si me ha evitado todo el tiempo. Si automáticamente Charlo deja el título, el campeón soy yo. O sea, literalmente va a tener que pelear conmigo. Y él me ha evitado toda la vida, entonces no va a pelear conmigo. Yo digo que no va a pelear conmigo. Por ahí yo estoy escuchando páginas que hablan que yo le he ganado a un solo peleador, Juan Garcia Montiel era un muerto. Eso fue lo que escuché en una página, pero nada que ver. Si los buenos no me quieren enfrentar. No, there's a lot of pages where, you know, they say that the only guy I beat was Montiel. But, you know, what the thing is, these guys don't want to fight me. You know, with Oscar de la Hoya, he's trying to make the fight with Munguia and Charlo, basically trying to skip me. But the thing is, if Charlo moves up, then I'm the champion. So, you know, you gotta fight me. Now, ahora, Carlos, tenemos un grande pelea este fin de semana. Ryan Garcia contra Tank Davis. ¿Cómo ves esa pelea? We have a big fight, this weekend, Ryan Garcia and Tank Davis. How do you see that fight going, Carlos? Es una buena pelea, una pelea entretenida. Pienso que al principio va a ser una pelea un poquito aburrida porque vamos a estar esperando a ver quién tira el primer golpe. Pero pienso que va a ser una pelea bastante reñida y pienso que la gana Charlo. Lo tengo en la boca el cabrón, quiero matarlo ya. Pienso que va a ganar Tank Davis a Ryan Garcia. No hay duda de esa pelea y yo sé que Tank Davis gana. No, well, that fight, you know, it's a real big fight. It's a good fight. It may be a little bit boring at first, but you know, I see Charlo winning. You know, I'm sorry, excuse me. You know, I have the, you know, the mouth of that bastard. I have the name of that bastard, you know, on my mouth. You know, I just want to kill him already. No, but for me, you know, I feel like Tank wins. You know, whatever happens at the end, I just feel like, you know, Tank Davis wins. All right, now, Carlos, do you have a message for the fans to leave off with? Carlos, ¿tienes un mensaje para los fanáticos? Todos mis fans, como saben, pendientes, Carlos Adames, próximo 24 de junio, de nuevo a River Ring versus Julian Williams. Allá lo esperamos, dándose cita. Desen cita en YouTube, en la página de YouTube, Carlos Caballo Bronco Adames, en Instagram, el Caballo Bronco. Y ahí estaremos apoyando y dándole mensajes para todos mis seguidores que me siguen y todos mis fans. Gracias. You can catch me on June 24th in my fight against Julian Williams. And, of course, El Caballo Bronco on Instagram.
All right, thank you so much. Appreciate you.